W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi ostatni, sme zahajili pustny czas, a sme napieci, što nam tute dny stano nowego odkryja. Na spoczatku chcę na to pokazać, że je sredu na wieczornych kemszach, kaž też piatk wieczor na kemszach, ze stypeniom w cyrkwi jeden problem dawał, te zauki nie są prawie tepili, nadziejam się, że dżęca tepia. Je tak, że niekajki techniczny problem obsteje, który są w przychodnych dniach nadziejam nie zase odstroni. K tomu, ja znowu, kiedy wczoraj wszystkie wałki przepróbował, ja on zwieszczył, że wszelakie zauki swoją funkcję prawie nie wykonia. W cyrkwi są to 12 zauków, bohužel, w cyrkwi, któreka jedne miejsce so typi tym zauku, tym samsnym jedne so nie typi. To nie jest wszędzie tak, ale ja wiem, w całej prynnej wałce na przykład je tomu tak. Tam są wszelakie miejsca, które so typia, a które so nie typia. Próbujcie, a když milicie, tym sused ma czoplisze, šesenče so. Prośmy Boha, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu, a wam wszystkim, co swym wiele zwycił, myslo, ryczo, jednej, a dobre zachaliło. Moja wina, moja łuka wina, dobra proszę, różną stajną knieżną Mariu, všech angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu. Smij so nad nami všeho mocny a miłościwy Bożo, a spuszczuj się nam rychy do wieczna do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Modlmy się. Wszechmocny Boże, każde leto święcimy 40 dni pustny czas. Daj nam dalej, ale bez rozumieć Chrystusowe potajemstwo, a prawie postupuje docpieć wieczne żywienie. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Čitanje z knihy Samuel. We wonych dniach służy się młody Samuel pod doladom Elia Jahwe. We wonym czasu woziwi so słowo Jahwe poredko, a widzenia nie stachu so často. Jednego dnia pak so sta, zo spaše Eli swoim zwučenym miestnie. Jeho oči byšte po niečem osłabnywoj, zo nie możesz iżo widzieć. Svica Boža niebe pak išće hasnova. Samuel spaše u templu Jahve, gdje steješe Boža kšinja. Tu zawoła Jahve, Samuelo, Samuelo. Tun odmowi, tu ja sym. Biežeše potom k Elijej a praji, tu do sym, gdje si mi wołał. Eli snapšečivi, ja nisam če wołał, len so zaso spać, tuż wotinže wun, ale ne so spać. Jahve pak znova zawoła, Samuelo, a Samuel stane, dojdzie k Elijej a praji, tu do sym, gdje si mi wołał. Wone odmowi, ja nisam če wołał, mój syno, len so zaso spać. Samuel nie by mianowicie jeszcze Jahve zeznał, a słowo Jahve nie by so jemu jeszcze żenie woziwiło. Nitko zawoła Jahve zaso, trzeci raz Samuela. Tun stane, poda so k Elijej a praji, tu do sym, gdje si mi wołał. Tu spozna Eli, zo by to Jahve, ki šulčica wołaše. Tu šrekne Eli Samueli, dži, len so spać,
A jeszcze znoważ tu zawoła potom wotmów, rycz Jahwe, przetoś swój służownik słucha. Samuel lene, wotinże a lene so na swoje miestno kmiri. Tu przyjdzie Jahwe, stupi so tam a zawoła kaž do toho, Samuelo, Samuelo. A Samuel wotmowi, rycz, przetoś twój służownik słucha. Samuel pak powietrzi, a Jahwe bez nim a nie da ani jednomu z jeho słowu na ziemiu padnąć. Schon Izrael od dana hać do Berszeby spozna, że jest Samuel za wiernego profeta Jahwe powołany. Słyszeliśmy słowo Boże. Miel so nade mną knieże, przeciwo Tobie sym zрешил. Miel so nade mną knieże, przeciwo Tobie sym zрешил. Wiem však, knieże, so sy mnie prawo skučił, Rech svoj mieć ostajnie przed sobą. Li człowiek syn słaby, z młodości do recha a winy spleciony. Miel so nade mną knieże, przeciwo Tobie syn nie zastocz mnie od swojego oblicza, Ducha Świętego nie włoży nie we mnie. Tobie wopruju rozkatu w utrobu, pokonu w utrobu nie zacpiewasz. Miel so nade mną przeciwo Tobie syn zрешил. Okep mnie z izobom a w oczyszczu so, umyj mnie, a budu bieżyć, gdyż lisnie. Daj mi słyszeć radość a weselo, a koście, który se rozbił so zwiesela. Miel so nade mną knieże, przeciwo Tobie syn zрешил. Niże Jezusa, Tobie czesza sława. Niże Jezusa, Tobie czesza sława. Nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, iż z Bożego erta wukacza. Niże Jezusa, Tobie czesza sława. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczenia po Mateju. W onym czasu był Jezus po ducha do puszczyny dowiedziony, żeby od diabła spytowany był. Postřeše so 40 dniów a 40 noców, aby naposled wódny. Tu przystupi spytowa k niemu a řekne, syli Syn Boży, poruč tu tym kamieniam, niech so na chlebę przemienia. Ale on odmówi, takle je pisane, nic jeno z chlebom samym so człowiek żywi, ale z każdym słowom, kiż z Bożego erta wukadza. Na to za jeho diabł do świętego miasta.
postaje jeho na wierzch templa a rekne jemu, syli syn Boży, spušť so dele. Jedzie pisane swoim janđelam je tebe dla přikazał, a na rukach če poniesu, zoby snad ze swoje nohu wo kamień nie zrazył. Jezus jemu rekne, je pak tež pisane, nie spytuj knieza swojego Boha. Znowa za jeho diabł na jara wysoką horu a pokazuje jemu wszystkie królestwa świata a ich krasność, jemu ryczo, to šo ci dam, ili padniesz, a so mi pokłonisz. Tu jemu Jezus rekne, dži wotem nie, Satanie. Je minuce pisane, kniezie swojemu Bohu masz so kłonić, a jemu samomu służyć. Tuż opuszczy jeho diabł, a nydom przystupichu janđeljo, a służachu jemu. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Dżęca słyszymy pustny pastorski list naszego biskupa. Lubię sotro a lubię bracia. Zajsze mniecze bychom mnozy z was, pěši abo ve butrobě, jako putnice nadzieje popuču. Na swoje pastorskie słowo, w którym jsem silnie otebírace liczby pastoralnych sobudžovačerov mianował, dostach wiele rezonancy. Najebacz, šeho vostro zmnenia, většina konstruktywnie z tutej woprawditosću obkadža. Starozakonská podawizna po powołaniu Samuela może nam pucznik być, jak mieli z woprawditosću obkadżeć, a Boha dżęca zetkać. Sprynia, we wonym czasu wozywi so słowo Jahwe poredko, a widzenia nie stachu so husto. Světca Boža nebe pak jeszcze hasnęła. Tele słowa klinča nieoczakowano aktualne. Słowo Jahwe wozywi so poredko. Widzenia nie stachu so husto. Što se dżęca zważy spuszczomną wizję dać, a to ladają na niebestosće, naszym biskupstwie, Sakskiej a Wukodne-Duringskiej, naszym kraju, a i polszym świecie. A što może rec, dokal chce nas kniez w sekularnej dobie wieść? Mnozy začuvaja, prašenje za Bohom je na mnohých miestnach pomilknilo. Žaden bojovnický ateizm. Bóg so prostše hižo nejeví, ani jako téma, ani za troštovanie, často ani jako prašenie. Dola runie tohodla je obraz z templa tak silny, Boža lampa niebe hišće hasnjena. Tele světło benutne čmije obsvědča Božu přítomnosť, abo ne pokazuje, nuc nie bude wieczne trać. Woli so nakila, ale bude dosahać. Nowy dzień svita. Tak chcú tež našu cyrkwinsku sytuaciju przedstawić, struzbie, bez toho zaporęczuju, a zdobom strażliwie na to ladać, štož so svědčí a štož nowe rozcze. Ci nazonena chcú w tym zmysle z wami dzielić. A Kamienica jako kulturna stolica a diecezanskie putnikowanie do Roma. W Europejskiej kulturnej stolicy Kamienica 225 jest z kulturnej cyrkwi ništo szkuli nieoczakowane zmożliwo. Pod hesłom lejče na to, što już widzieć nie, są chrześcijanki a chrześcijanie z miasta a regiona na himace właśnie pokazali, jak może cyrkiej w sekularnej towarzności światło być. Sem dżakony, zo możachmy ludzko-cyrkwinsky rum otworzyć, a zosmy cyle rozdzielnie z ludźmi zwisk nawiązali. Nuo jemy loni toho runia diecezanskie putnikowanie, na którymż so z nimale 300 putnikami do Roma podachmy. Himała jemy żadość, mnohých obdźelników so duchownie posilnić, wiru znowa zadychać, a so pozbudzić dać. Widomie po stedach wede kročić. Napinajo so, a ničeho so zdávajo, je mnohých nudskovne nuo. Z nazonjenju v Romie a Kamienice so prašam, do čeho investujemy, a čeho so zdámy, zobychu so ľudžo webere skručili. Wotmowe namakać so wudani, jako biskupstwo, jako osada,
jako jednotliwa osoba, konkretnie pustnym czasu, ale też zwonka niego. B. Wosadne nawodnictwo. Tele tydzień pucznu w Szlajcu nawodnictwo wosady przez farskiego spełnomocnionego zawiesć. W takich wudospełniacym nawodnym modelu przewozmy wosadny referent zamówitość za wosadu z gremiami, štož moderowacy miesznik przewodza. Na jednej stronie jest to odmowa na przybieracę żadania, mienie mieszników a większe struktury, přiwšej dżakonosti za drohotną służbu naszych mieszników a všech, koci su se w znatych formach angażowali. Na drugiej stronie jest to też szansa. Gdyż se nawodnictwo przychodnie jeszcze silniejsze w teamie złoprawdzi. Tak pytamy se nam podatych obstawnościów za nosznym puczom, a nazoniamy, że bywają dary widomniejsze, zamówitość przy miesobności roscze, że nadalne nastawienie se nazwuczuje. C. Wizytacja. Wizytacje ze zeszłych lat 2026 je z Reżanskim dekanatom zakończył z kiczami nazorny obraz. W mnohých wosadach mają jasną wolę, a se jara angażują. Cyrky namiestnie żywu dzierżyć. Wszystkie generacje są mnohostronce, czestnohamsce zasadzują. Weselu są, że tule temu przychoda z nowymi miejscami koordynację czestnohamskiego dzieła z projektami zamiany podpierujemy. Wiele bych dodać mu. Tohodla se prašam, gdzie świeci so za was lampa Boża, z czego czerpecie wy nadzieję? Jeśli chcecie, pisajcie mi. Přeju si, żeby też po tym licze w biskupstwie zgromadzenstwo narostwo, kotreż o nadzieji ryczy. Kieć bliwe za to, štož Bóg rost da. Zdruga. Samuel niebie jeszcze Jahwu zeznał. Samuel słyszy, niech to mi woła. On stanie. On rzekł Elie. Samuel se myli. On jest zwolniwy, ale nie jest uczony, że Bóg niemu reči. Czytają tyle sadu, so w osobinstwie praszam, a praszam so was všich, znają knieza w oprawdzie, że to cała ryka knieza znać. Oczekują, że on dżęca k nam reči, kemni, k wam, k naszej cyrkwi. Wybierze dzieło poča, gdzieś zostanie biera jeno szweda, wukoń albo zwuczeność, bude ona krechka, rucze so wonko ne zepere zubia. Rozsudne praszenie je bo za mnie idea, albo niech to mi naprzeczo. Ryczu o Bohu, albo ryczu z Bohom, zwažuj se jeho, z ty narečeć. Začuwam, jemu so z ty w osobinstwie w modlitwie przywobročić je klucz za to, wiru w naszym czasu dalej dawać. Żywy poczak, któryż możesz nazonić, je zepiera też w sekularnym obswiecie, uwiewa mocną skutkoność, a chodzi se dalej dać. Kajż każdy poczak trzeba też poczak Bohu kedźbność. Nistmy z tym żenie hotowi, niędzieło status, któryż docpijesz, a potem odchoczkujesz. Dzieło to Bohu so przeco za so przywobročić, jeho narečeć, żywienie z nim riadować, a rec, tu sym. Jutrony pokutny czas je tohodla za na szansa, tomule poczahek Bohu nowe miestno, a czas darić. Scecza. Tu spozna Eli, żeby to Jahwe, kiż ulcze całowasze. W tutej podawiznie nie jewi so jenoż Samuel, też Eli sobie nie jewi, a w tekście menuje się detail, kotryż w bezpośrednim zmysle nie trebałszy klinczy. Jeho oči byšte slepej, że nie możesz ich niczo widzieć. Miesznik Eli pak je w hinajszym nastupaniu obmezowany. Trójce on trzeba, do nich nezaprzymnie, tule Bóg skutkuje. To damy rozmyslować. Znano ma uraz od Boha zdaleny też z tym czynić, że już nawiedome bieremy. Jenoż dokiż bywaja cyrkwinskie rumności dzień a prózdniejsze, a pastoralny personal snadniejszy, to automatycznie nie reka, że Bóg nie jedna. Znanost je naše oči, kajž Eliovej, za to, štož on skutkuje, trochu osłabnywoj. Prašam so, sme na Boha dosť kedźbliwe nastajeni, zo bychmy jeho skutkowane też daleko za cyrkwinskie wieżu spoznali, w zetkaniach, nenapadnych okomikach, we szczytnym żywieniu? Przeco zase mi ludzie powiedają, jak su Boże skutkowanie začuvali.
z tym, zo buchu nutsko neposilnjeni, zo su hukovace słowo słyšeli, zo so ujednali prawym czasu pomoc dostali. To mnie pozbudza w wszednym żywieniu dokładniejszo ladać. A jeszcze nieszto. Hakle z tym, zo Eli a Samuel romadže skutkujetaj, spoznajetaj one wołanie jako Boży wóz. To je ważne do poznacze. Trebamy so mjesobu, zo bychmy Boha w naszym czasu nawiadome brali a zrozumili. Eli przy tym swoją biedu nie zneużywa, nie stupi so do središća. On stanie so spučnikom, tak rec s pomocnikom przy porodze, kotryż Samuel pomha z Bohom kontakt nawiązać. Tu tym nazonieniu pokazuje so solidarność w głębokiej duchownej, kaž też w praktycznej a strukturalnej zromadności. Zromadnie słuchać, zromadnie rozeznawać, zromadnie jednać. Nadziejam so, że tyle stejišćo krok po kroku po całym naszym biskupstwie rozcze. Nasza nowa diecezanska pastoralna rada ma za to wiadomie započatek być. Ona ma przychodnie w centralnych pastoralnych należnościach biskupstwa zromadnie uradzować. Bo też każdego z nas słowa. Jestem przeświadczony, przyczyna toho, że so tylko ludzi naszej cyrkwi angażuje, hać duchownej służbie, albo kaž samozrozumliwe też czestnohamsce, ma nešto z tym czynić, że su so ludzko nie dotknąć dali. Bo człowieka nareči a jeho do swojej służby woła. Słuchajmy, modlmy so o to. Ze czwarta. Rycz, że tož twój służonik słucha. Lube sotro a lubi bracia, tychle 40 dniach jutronego pokutnego czasa was przeproszuju, zobyście so odstawi ze Samuela przewodzić dali. Rozmowicie so po tym czasu rady o praszeniach tohole pastorskiego słowa. W służbie, w osadzie, z przeczelkami a przeczelemi, w krugu kolegów, wiera zrytka od samorozcze, a nadzieja so powieci, gdyż ju dzielisz. Tak pożunuj was wszystkich z nami związanych ludzi, szun nasz kraj, a wszystkich, kociż tu bydla, Wódz a Syn, a Duch Święty. Heinrich Timmer Evers, Dreżansko-Misznianski biskup. Wołajmy so k Bohu naszemu Wódcy, kotryż nam swojego jedničkého Syna za umožnika posłał. Zanoszujmy nasze prostwy. Zmieny Bożo, usłysz wołanie swojego ludu, niech si byle waży Twoje słowo, a czynny klip. Naucz nas praw lubość naprzeciw naszemu ludzie, a wszystkich ludzi bez uzacza. Niech sme jako żywe kamienie założone do twara Twojej cyrkwie. Ty se z Jonasowym predawaniem Niniwito nakazał. Naurocz k sebi ryszników z mocu swojego słowa. Spoż, co bychu nasi zemryci żywi byli pola Chrystusa, a so radowali, zo smieđa Tebe wieczne woladać.
Ty se swojemu synej na svět posłał, żeby šon svět umožil. Tebe buď žak a sláva věky na věky. Modlcie so šice, żeby su moja vaš lopos podobal Božemu mocnemu Otci. Knieže náš Božo, čin, żeby naše zmyslenie odpowiedowało tutomu wopory, kotreż ci przynoszamy na spoczatku Świętego Posta, przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudna, sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajnia, szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego, mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Wun sam jest o 40 dniów pustynię pościł, a przez swój przykład tyle dny pokuty poswiecił. Wun przewiny złośnie przeczela, a uczy nas stare zakis odstronić, zobychmy jutro nepotanost przez czystie utrobu oswiecili, a niedy do wiecznej jutroniczki dojszli. Toho dla śpiewamy z angelami a ze všemi świętymi pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają.
Woprawdźe światosy knieże, żułosze je światoscze. Dodlacze prosimy, postyczy te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predehać so wun dobrowolnie czerpieni uda za wun klip, dżakowaše so, wamaše a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a jistče šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a piće šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k vodavaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potajnstvo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so ci, że se nas powoło przed Tobu stać a ci służyć a prosimy cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, po wsze ziemi rozbrojeną, a wudospełnie jej lubości. Gromadźcie z naszym Bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewšim duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a na nasze sotry, którzy są umreli w nadziei ze zrowa stanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij se nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a všemi światymi, kociž so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dawa soci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Wódźce nasz, kiś w niebiesach, świeć so Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dżęs, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij se nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. A moc, a krasność na wieki. Amen. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie. Jeho prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj kniezom, buď stajny z wami. Amen.
Leče jenjo Bože, kotrež zebiera rychy sveta.
Modlmy się. Przyjęliśmy niebieski chleb, ki silny wieru, nadzieju a lubość. Prosimy Cię, Knieże, daj nam żedzić za tutym wiernym a żywym chlebom, a żywym być z każdym słowem, które z Twoja erta ukadza. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję bardzo. Dymy modlimy się tu w Farskiej Cyrkwi Krzyżowy Pucz. Dzieci są przeproszone od obraza k obrazie sobu kroczyć. W klosztrze je dżęca dymaj Różoc, a to za zemretu Traudl Kubaszec z Pančic Kukowa. W tydzień modlimy się Różoc w Koszczycach wutoru czwartk a piatk wasnacz hodin cicci. W klosztrze wutoru a sredu. Wutoru wasnacz cicci, sredu rano we wasmich. W Worklecach wutoru wasnacz a czwartk 17 cicci. W Dobrošicach ponđelu wasnača hodin. Krzyżowy pucz modli się w klosztrze ponđelu wasnača hodin niemski, piatk wasnača hodin serbski. Dla nas w Koszczycach ponđelu 19 hodin niemski, a sredu 19 hodin serbski. Kemže w Dobrošicach są sredu wasnača hodin, w Worklecach czwartk wasnača hodin. Świata hodina je czwartk wasnač hodin 15 w klosztrze. Prinowoprawienska wuczba w klosztrze je wutoru, tam zetka sa serbska skupina. W Koszczycach a Worklecach tutun tydzień nie może prinowoprawienska wuczba być, konferencje dla. Wszystkie kemše są w klosztrze wutoru 15 cicci, w Koszczycach sredu 15 hodin. Postne pridowanie w klosztrze ma fararz Szczepan Delan sredu 18 cicci. W Koszczycach piatk 19 hodin kapłan Piotr Mróz. Stele do kemši je składność świętej spowiedzi. Krużk dzieciacej pastoralki Koszczyce zetka sa sredu 25. sydnacz do 18 hodin na farę. Wszyscy zajemcy są lube witani. Sakrament Świętej Księdze sposzczy za sobotu Milanie Běnč-Ryčerej z Jasince. Księskie zryczenie za przychodny miesiąc je piatk 20 hodin na farę w Koszczycach. W sobotu 20 hodin je dekanatna młodzina do Radworja przeproszona na zromadny wieczór z misjonarami. Przychodną niedzielę są tu w Koszczycach kemše 9 za służby ugotowane. Zbierka je za tydzień za wasadu. W utoru 24-15 hodin są wasadni na niemskoryczny przednoszk do wiacegeneracyjskiego zetkawaniszcza witrów przeproszeni. Hanna Barczowa ryczy o wieskach gminy Buszice, o których się nastałk do jubilejnej knihy pisała. Dżakny wieczór putnikowania dróżko do Roma je 17-19 hodin na farę w Koszczycach. Prosimy roznoszowariów katolskiego posła sobie poseł hakle watozać, gdyż je w mapach przygotowane. Udawacze katolskiego posła je każdemu roznoszowary jako dżak za roznoszowanie darik przygotował. W wolnym zakładzie jeszcze przygotowane. Zmijcie się proszę darik samostatnie sobu. 27. januara zemre w starobe 59 lat Sylwia Pfeiffer z Maria Marcinoho domu. Requiem je ponđelu, jutrze 9 hodin kloštorskiej cyrkwi. Přizamknie se kowanie popelnicy na kloštorskim kirchove. Knesnej da zemrete wieczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Intencje. Jutce ponđelu rano 7 za kude duše, na kotrež nikto nespomina, Boža mša je skazana z Koščic. Utoro rano za zemretych so bo Henšlec a Šeferec z Jasince. Sredu šulske 15 hodin za zemreteju Jakuba Zarenka a manželsku Hanu z Časec. Piatk večrone za zemreto Jurija Šotu z Koščic. Sobotu na pocjoch Księdza 4 za ta spowiedź, toho runia 18 hodin, kemše večrone za zemretu Mariu Weidlichu a zemretoch 4 bratrów. Dżęc za tydzień rano we 7 za zemretu Mariu Klimantu a manželskiego Pawła a syna Joachima z Nowej Wieski, kajście za żywych a zemretych swójbnych, dopona za wasadu. Na podjednačích za zemreteju Lenu a Jurija Lipša ze Smečkec. Wydwiemaj za so krzyżowy pucz. Wam wszystkim zapłać Bóg za zromadne patrzom,
Přeju vám od čas světcu nedělu, prosme Boha po jeho žanování. Dnes buď s vámi. Nech vás požehnuje žá mocná miłościwy Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Życzę pokoju.